Ass Jugement. Well schwätzen an jugé, du kanns dech dovu léisen an, mee dat hëlt vill Courage. Et hëlt ganz vill Courage erauszegoen an ze soen, ech sinn dës Persoun an dir akzeptéiert et oder dir akzeptéiert et net. Wëllkomm zréck bei der Gëlle Fro, dem Nummer eent Podcast zu Lëtzebuerg. Mäin Numm ass Philippe Ibrich an ech sinn hei mam. Tom Bosseler a mir si ganz frou begréissen ze dierfen den Isaiah Wilson. Salut, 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 moien. Merci dass du hei bass. Grouss Éier, grouss Éier. Ech mengen d'lescht Kéier wou mer eis gesinn hunn, dat war op der Spillplaz zu Biissen. Jo, dat war ganz, ganz, ganz laang hier. Wat hutt der gespillt? Déi bescht Zäiten. Fänkes. Fänkes, jo, jo. Ja, mee en plus wierklech, well sou ech, also ech, de Georges Kremer war, ech war fréier ganz gutt mat him. De Georges, ja, Voilà, de ja, Georges okay, an de krass. Leo Hommel Ja, an, fu- an du eben. Voilà, genau. Coole Mac, An ja. du war ech heiansdo bei hinnen zu Biissen an hunn ebe sou mat hinnen, si hunn ëmmer sou Parcours, sou Szene gemaach, weess de, also sech sou vun, vu, vu Gebaier erofgeheit a gedréint an pipapo. Ja. An dann hunn ech hinnen ëmmer nogekuckt a bësse matgemaach, mee ech konnt guer näischt. Hues du och Parcours gemaach? Ja, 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 Ah, ja, ja, wierklech? et war, dat war deemools an do hu mer wierklech, also dat war, dat war fun Ja. zu Biissen do op der Spillplaz. Ja, Wéi al das- ware mer do? 15 oder sou? Keng Ahnung. Ja, ja, 14, esou ëm déi 15? 15, 14, genau, genau. War witzeg. Ja. Ja. Mee éischter hues schon ugefaangen mat danzen, gell? Ja, ech hunn mat, wéi al war ech do? 10, 10, 12 sou. An, an deem, an där Range hunn ech ugefaangen mat danzen, ja. War ech nach zimmlech jonk. A wéi huet et sech erginn? Well, also ech mengen dat ass scho gewosst, deng ganz Famill ass am Fong Basketsfamill, deng Bridder spillen all, däi Papp huet gespillt, däi Bop huet och an der NBA meng ech gespillt, gell? Korrekt. Ech hu meng Hausaufgabe gemaach. Weess och wou? Äh, hien, hien hat, waart, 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 ech mengen de 76ers hat e gespillt an hien hat an der Chicago Bulls gespillt deemools. Puh. Mhm. An wéi Ja, ass et fir dech, fir net an déi Fousstapfen ze trieden? Ja, also, keng Ahnung, wéi et fir mech elo ass oder wéi et fir mech war. Ja, dat, keng Ahnung. Danzen ass kee Sport, dat ass awer sportlech. Ass et kee Sport? Nee. Ech fannen. Dat ass Konscht. Dat ass Konscht. Dat ass eng Konschtart. Ja. Dat ass eng, du drécks dech aus. Sportlech Konscht fir mech. Du, du drécks dech aus. An, an du drécks dech aneschters aus, wéi s du dech duerch de Sport ausdrécks. Ja. Dowéinst, fir mech war et, et war zimmlech confronting fir mäin Environnement ze danzen. Et war net sou, ah okay, hien spillt Basket. Nee, et ass, hien danzt, weess de. Dat ass eng ganz aner Approche, wéi ze soen, ja, eppes wat, wat d'Leit scho kennen, wéi Basket oder Sport. Voilà. A wéi hues de et fonnt? Well, wéi gesot, esou vum Basket bis Danzen ass jo elo net nahe, dat Allernaheligendst. Esou, wéi huet et sech erginn, dass de deng Passioun fir Danze fonnt hues? Ech mengen, Danzen, also esou de Rhythmus, d'Musek, d'Konscht am Generellen war eppes, wat mech scho vu klengem un ëmmer beweegt huet, ne, inspiréiert huet. Ech mengen, ech hunn ni richteg ugefaangen mat danzen. Dat ass eng falsch Fro. Et ass éischter, Wéini häls de op? Well ech hu wierklech ni opgehal. Ech sinn schonn säit ech kleng sinn. Ech hunn einfach ni blockéiert am Fong dat, wat ech, wat ech gäre maachen. An ech mengen dowéinst, jo, ech hunn ni opgehal mat Dat war eng geil Äntwert. Hues du och ëmmer gedanzt? Ja. Nee, ech hunn éischter aner kreativ Saachen. Also ech war éischter sou, ech hu vill gemoolt am Fong als klenge Ja, Kand. éischter. An a vill Musek, mee awer net gedanzt. Mee dat hänkt sécher och vun den Elteren of. Danzen deng Elteren? Nee. Nee? Dach, meng Mamm, si hat gedanzt. Si huet gedanzt, dat ass wouer. A si huet Danze mega gär. A si huet mech och wierklech ënnerstëtzt bei deem, bei där Entscheedung. Natierlech, dat ass eng Ech géing soen, et war eng radikal Entscheedung. Et war net eng, jo, eng basic Entscheedung. Et war wierklech, ech entscheeden, wien ech wëll sinn an net, wat ech wëll onbedéngt maachen. Ne? Et war wierklech esou eng Entscheedung. An ech mengen, si hunn dat och schonn deemools verstan. Okay, hie mengt et seriö, hie, hie wëll eppes aneschters sinn. An ech mengen, do ass den Ënnerscheed gewiescht. A wéi engem Alter war dat, wou s de esou wierklech. Weess net. Ech mengen du war ech schon zimmlech jonk, war em deen Alter, 14, 12, jo. Et ass eben eng Passioun, et ass net just en Hobby, esou, voilà, dat ass däi Liewe quoi. Jo, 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 et ass schon, jo, et ass net nëmmen en Hobby. Also et huet als Hobby ugefaangen, esou wéi alles als Hobby war. An et huet sech weiderentwéckelt an en anere Sënn esou, an dat, dat fannen ech zimmlech cool. Dat fannen ech zimmlech interessant, datt et sech. Datt och een Hobby, well wat heescht dat, weess de, an der Fräizäit eppes ze man, ne, dat ass een Hobby, voilà, datt dat duerno eppes zu engem Job gëtt. An ech mengen, wou ech jonk war, sot ech mer ëmmer, ech, ech wëll ni schaffen, ech wëll ni een Job maachen, sou nine to five, du sëtz an engem Office an du schaffs. Fir mech war et. Ech wëll eppes maachen, wat ech gär maachen. An ech mengen, ech sinn zimmlech no do dru komm. Ganz, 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 ganz no do dru komm, datt ech keen Dag vu mengem Liewe muss schaffen. Voilà. Chance. Ja. Ja. Gutt gemaach. Ja. Ja, et ass jo ëmmer, wéi ee seet, wann s de kanns däin Hobby oder deng Passioun oder wat och ëmmer, deng Leidenschaft zum Beruff maachen, ass d'Zil. Ja, dat ass d'Zil. Voilà. Et war schonn ëmmer, ja, mäin Zil, wat mech inspiréiert huet. Ja. Wéi, mee wat mëss du am Fong elo esou am Dag? Wou, wéi verdéngs de deng Suen? Ma mat, also ech, ech, ech schaffe jo och elo am, am Filmberäich, mee ech, ech directe vill, ech maachen Editing, filme selwer an halt och ech danzen an ech performen an ech choreographéieren, ech kreéiere meng, meng eege Stécker. An jo, also domadder verdéngen ech och meng Suen, wann ech eben zum Beispill eng Performance hunn oder esou, dann verdéngs de pro Performance oder an ech hunn och eng fest, ee festen Income mat mat der Compagnie wou ech schaffen, Multimedia Company, wou ech grad, wou ech grad och Hallefzäit schaffen. Ass dat Focus oder wéi heescht dat? Focus, genau, represent, Shoutout u Focus, mat deenen ech Hallefzäit schaffen an An déi aner hallef Zäit man ech mäin eegene Projet an deen een. Ja, voilà. Genau. Das ist geil. Ja, geil. Mee voilà, dat heescht, du hues eben elo scho gesot, Film mëss de, Danze mëss de, mhm. mëss nach aner Konscht. Molen. Film, Danz. Zeechnen. Ech mengen, du has. Sangen. Sangen. Musek, Musek. Ja. Mhm. Déi ganz. Ech, ja, definitiv. Also, fir mech ass et wichteg, e Gesamtkunstwerk ze kreéieren. Mhm. Toujours. Das, das net nëmmen Danzen. An hautzudags geet dat och net méi duer, wann s de just eng Richtung méchs. Sou, ech si just ee Kënschtler am, am Beräich vun Danzen. Du muss iergendeng aner, een anere Skill hunn, wann et och nëmmen ass ze zeechnen oder Videoen ze editen, ee, ee Kenntnis dofir hunn. An fir mech ass et halt wichteg, jo, verschidde Skills ze unzëeegnen. Ech danzen, ech maache Film an ech maachen och Musek. An ech probéieren dat och ëmmer, wann ech een, een Stéck kreéieren, datt dat halt ëmmer iergendswéi consideréiert gëtt, dat heescht meng eege Musek dran ze bréngen an voilà. Wat mëss, also komponéiers de richteg? Genau, jo, jo, ech, also ech komposéieren, dat ass dat wat ech man. Ech producen meng Musek halt, jo, jo. Wéi Genre? Et hänkt ëmmer dovun of, hänkt vum Stéck of. An ech mengen dat ass dat wat interessant ass, déi Kontroll ze hunn halt iwwert Entscheedungen ze huelen par rapport zu wat s de wëlls ausdrécken. An ech mengen, do kënnt och d'Musek derbäi, well do hunn ech dann och dee Moment Kontroll iwwert, ech wëll genau dat soen an ech benotze genau dee Moyen oder genau dee Sound, deen ech grad spieren, deen ech grad wëll benotze fir auszedrécken. Fir, voilà. A wéi, wéi en Danzstil mëss du? Oder wat, kann een dat esou an eng Schublade maachen? Et kann een, also et, et ass, op Pabeier ass et contemporain. Mee wann s de enger Persoun erkläers, jo ech maache contemporains Danz, da kléngt dat mega abstrakt. Dat ass wéi wann s de géings enger Persoun soen, ech maache contemporains Konscht. Du gees an e Musée, du gees an e contemporains Musée, du gees an de Mudam, du kucks Konscht an du probéiers enger Persoun ze soen, ech maachen dat. Da si se esou, mee wat mëss de genau? Dat ass einfach zäitgenëssesch an et ännert sech ëmmer méi. Dat heescht am Fong, du bass eng Persoun, déi d'Zäit mat shaped, déi zäitgenëssesch Konscht halt mat kreéiert an proposéiert. An jo, ech probéieren halt mäin eegene Stil do unzëeegnen a wéi ech mech beweegen an mech ausdrécken. An voilà, an eng Spart kanns de et maachen, dono gëtt et halt nach méi spezifesch mat den mat de Joeren, weess de wat wéi eng Zäit s de grad dra bass, wéi an der zeitgenössescher Konscht genau d'selwecht. Dat heescht, mat wéi engem Stil kann een et vergläichen? Dat ass jo net Breakdance. Nee, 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 guer net. Ja, ganz anescht ass, ja, ja. Et ass, et ass halt, ja, vill Leit soen, datt d'Base vum Danz, vum contemporain Danz vum Ballet kënnt. Wat Sënn mécht, well Ballet jo och kreéiert gouf, fir sech vun der Gesellschaft kënnen ofzegrenzen an ze soen, dësen Danz, dee mir grad maachen, Ballet, ass Elite. Mat Contemporain ass Genau d'selwecht. Et ass sou, mir kreéiere grad eppes, wou Leit net kënnen drukommen. Du dierfs et net upaken. Du gees an e Musée. Ofstand. Ech paken et, ech paken et net un. An ech mengen, dass. wou ech mer soen, wat ass am Fong d'Base vum Contemporain Danz, vun der Contemporainskonscht? Hëls de et wierklech vun enger Source vun ech wëll et net upaken oder gees de esou wäit ze soen, ech wëll aus dem, aus der Institutioun rauskommen an eppes Neies proposéieren, esou wéi Banksy, wann en Stroossekonscht mécht, voilà. Esou wéi vill Dänzer elo mëttlerweil och vum Hip-Hop, vum Urban kommen, wéi ech och selwer vum Urban kommen, an dann eppes Neies ze proposéieren. Dat heescht, et op der enger Säit vermëscht sech alles mateneen an op der aner Säit entstinn halt nei Saachen. Dat ass genau dat, jo. Also awer dat, wat relevant ass, wat, wat, wat grad Sënn mécht, wat grad wichteg ass ze drop ze kommentéieren. Ja. Ja. An ja. kanns du awer och alles? So kéints du och so Breakdance oder? Ech hunn mam Hip-Hop a Breakdance ja. ugefaangen, dat ass meng Base. Dat heescht, jo, theoretesch kéint okay. ech, mee ech entscheeden et net ze maachen. Et ass fir mech den Hip-Hop an den, Contempo äh, den, den Breakdance ass ze vill codéiert an engem Sënn. Dofir hunn ech och opgehal domadder an ech wollt e bëssi méi wäit goen an dowéinst, voilà. Wat mengs mat ze codéiert? Codéiert am Sënn vun, am Sënn vun, du weess ganz genau, wat s de erwaarts, wat s de kriss. Net fräi genuch, oder wéi? Jo, et ass net fräi genuch, et ass, et ass, et ass eng, op enger gewëssener Aart a Weis halt, voilà. Jo, et ass, et ass limitéiert. Okay. Ech soen net, datt Limitatioun net heescht keng Fräiheet hunn, mee ech soen, et ass ze limitéiert, wou d'Fräiheet sech aschränkt, wou d'Fräiheet ugegraff gëtt. Jo. An aner Stiler, Ballet a sou, hues de och scho geléiert? Kanns de och? Jo, wéi gesot, well Ballet jo als Base ugesi gëtt, gëtt et jo iwwerall an de Schoulen och geléiert. Voilà. Apropos Schoul, du hues Danz studéiert zu Rotterdam. Genau, zu Rotterdam. Wëlls de eng Kéier erzielen, wéi e Studium Danz ausgesäit, opgebaut ass, funktionéiert? Jo, also dat éischt Joer ass wierklech een technescht Joer. Du bass, du kënns un, du, ech, ech war nach ganz, keng Ahnung, onerfahren, ech wosst net, wat wierklech sou erwaarden. Jo, an dat éischt Joer ass technesch, du léiers wierklech. Also praktesch? Praktesch, ganz, ja, ja. ganz technesch. Du, okay. du léiers Ballet, du léiers Techniken, verschidden Danzarten. An dat zweet Joer fänkt schon e bëssi un, sou méi kreativ ze ginn. An dat drëtt Joer ass wierklech, okay, du, du bass deng eege Personnage a mir schaffen dat aus. Okay. Mhm. An dat ass éischter sou. Dann hues Fräiheet, deng eege Projeten, déi s kanns maachen. Sou. Genau, deng eege Projeten an dann gëtt och méi äh, Accent drop gesat, wien s du bass, deng Stärkten a sou Saachen. Ja. Voilà. Tisch, du léiers du déi verschidde Stiler an hues du och Theorie oder hues de. Du hues Theorie, ja, du hues Nutrition, also fir ze wësse wat s de ëss. Wierklech? Ja, ja, ja. Fou. Ja. Obwuel, wann s de Student bass, hues de net weess de vill Geld an dann probéiers du just ze iwwerliewen an net ze liewen. Dat ass en Ënnerscheed. Ja, Dat ass wierklech dat. Pasta mat Pesto. Genau, dat war mäin, mäi Go-to. Mäin och. Dat ass haut nach mäi Go-to, gell. Mäin och. Okay, fou. Wëlls de bëssen enker esou Projeten, déi s de scho gemaach hues oder un deenen s de schaffs, bëssen enker unteasen oder erklären? Jo, also ech si grad op 3 neie Projeten am gaangen, déi ech grad ausschaffen, mee déi sinn, also ech kann net wierklech vill driwwer soen, mee déi sinn halt, jo, do trainéieren ech grad schonn 3 Méint drun an et ass e, also deen nächste Projet, dee grad, un deem ech grad am gaangen sinn ze schaffen, dee brauch halt warscheinlech, dee brauch éischtens mol e puer Méint Preparatioun. Voilà, an dowéinst, ech si grad an, an, an där Preparatioun. Fir ze organiséieren oder fir ze üben? Et ass eng kierperlech Saach. Ah, okay. Et ass eng, an et ass awer och eng, eng technesch Saach. Okay. Ne? Dat heescht, momentan sinn ech wierklech an deem Mindset. Ech hunn och opgehal mat, ech hu laang gefëmmt, ech hunn och opgehal domadder, well halt de Projet required, datt ech net, datt ech genuch Otem hunn. Voilà, an dofir sinn ech momentan am Gaang. Okay, krass. Jo, mat der Otemung mech zesummenzefaassen. Dat heescht, fëmmen ass, kënnt net a Fro. Ja, puh. Oh, ech géif déck gär méi wëssen. Ja, ja ech, ech ka leider net méi teasen. Dat ass den eenzegen Tease, deen ech hunn. Okay, fair enough. Ja. Dann ziel e bësse vu Projeten, déi s de scho released hues, wann s de wëlls. Voilà. Den éischte Projet, deen ech elo offiziell released hunn, wou ech elo op Lëtzebuerg komm sinn, war Passenger. War dat Stéck, wou ech am Auto gemaach hunn, a menger Garage. An dat war e mega interessant Stéck, well et war during the pandemic. Jo, do souz ech halt am Auto an ech hat eng Projektioun, déi op der Mauer war an et huet sech sou ugefillt an ugesinn, wéi wann den. Wann Auto sech géing beweegen. Voilà, voilà. Dat war halt d'Iddi vun deem ganze Stéck. Dat war mäin éischt Stéck. An dat zweet, an dat zweet grousst Stéck war lo halt zu Diddeleng an der Schwämm Strutzbierg. An do hat ech halt an engem eidele Swimmingpool performt. An dat war och ganz spannend. Jo, dat éischt hat ech gesinn, mee dat do hunn ech nach net héieren. Jo, dat ass elo een Stéck, wat ech elo virun engem hallwe Mount elo performt hunn. An dat war och mega cool, dat huet och Spaass gemaach. Voilà. Dat heescht, fir ween hues de déi performt oder wou goufen déi ausgestraalt oder wéi? Zu Diddeleng halt elo, also vun de Leit vun der Op der Schmelz. Si haten do ee Vernis, also ee Vernissage, si haten do eng Piscine, déi elo ofgerappt gëtt. An do ware verschiddene Kënschtler, do war den Eric Mangen och derbäi. An si hunn alleguerten halt konnten do ausstellen, wat se wollten. A mäin, mäin, mäi Rôle do war halt eng Performance ze maachen als Dänzer, als Mover. Ja. Voilà. Ja, An ech, ja. Ech, ech froe mech esou, wa, du kanns jo danzen, gell? Du hues jo, kenns, Ech hoffen. Du kenns, du kenns d'Basics, gell? Ja, ja. Wann s du elo en Danz kucks vun engem, kanns du dat esou déck schnell nomachen oder net? Ja. Du, Ja, ech Ja? géing soen. Okay, dat heescht, ja, na, ech verstinn. Du hues esou d'Basics drop an da gesäis de eppes, probéiers de e bëssen an da geet dat. Ja, Ah, ist geil. also, ja. Ja, ass fou. Ja. So TikTok Dances. Ech sinn, mee, War sou kloer. ja, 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 theoretesch, theoretesch schonn. Ech si bëssi anti-TikTok. Also, ech weess net, also, ech weess net, ech cringen ëmmer bei TikTok. Ja. Dat ass esou, ech weess net, ech, ech kann et net novollzéien. An ech sinn prinzipiell einfach dergéint. Mee et ass net esou, also bei dir hunn ech d'Gefill, du méchs et esou fir d'Konscht an dat Ganzt, a bei TikTok ass einfach. TikTok Ja, ass esou. dat ass de Moment, dass do, Ja. dat ass fun, weess de, heiansdo gesinn ech Saachen, da laachen ech esou. Ja. Mee prinzipiell sinn ech géint TikTok. Ja, fair enough. Ja, dat ass esou. Mee ja. Mee ech géing ni, ech géing, also ech soen net ni, ni, du weess Nee. net, wéi et sech entwéckelt, mee am Moment fir mech fir TikTok ze interesséieren an TikTok-Dänz ze maachen, I don't know. Ech gesi Dat keng. eenzegt, dat eenzegt wär, du géifs déck populär Ja, du ginn. géifs déck Reichweite halt gratis kréien, esou. Jo, Reichweite ass och eng gewësse Saach. Ja. Du kanns Exposure kréien, mee dat, Weiss keng net. Ahnung, du, du, du liefs net dervun. Du, Mee dat ass, wat ech, also du liefs halt, wéi s de sees, Hallefzäit schaffs de bei, bei Focus an Exakt. Hallefzäit mëss de eben indépendant Saachen. An wat, an alles zu Lëtzebuerg awer momentan? Alles zu Lëtzebuerg. Well grad bei Konscht, also Danzkonscht esou, Ja. hues du jo am Fong keng Limite, well deng, deng Sprooch ass universell. Du bass net un lëtzebuergesch Sprooch oder esou gebonnen. Du kanns jo am Fong iwwerall op der Welt mat Danz Leit erreechen. Exakt, ja. Ech mengen, dat ass dat, wat, wat esou schéin un, un Danz Ja. ass. Dofir hunn ech Danz och als Konscht gewielt, als Haaptkonscht, Ja. déi ech gären benotzen. Also de Medium, mat deem ech mech am léifsten ausdrécken. Einfach well, wéi s du sees, et ass universal. An och wann ech zu Lëtzebuerg sinn, heescht net, datt ech net wäert meng Stécker duerno exportéieren. D'Idee ass halt, hei baséiert ze sinn, Ja. hei ze kreéieren an duerno mat deem Produkt kënnen, voilà, aner Leit ze erreechen. Ja. Voilà. Kanns de generell eppes zu der Lëtzebuerger Kulturzeen soen, sou am Verglach zu aneren Länner oder generell? Jo, also Lëtzebuerg Kulturzeen ass si ech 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 weess et net. Éierlech gesot, éierlech gesot, ech weess et net. Ech ech menge se geet an eng richteg gutt Richtung an et sinn iwwergutt Leit do. Et si richteg krass Leit do, wou ech soe man, mir mussen deene Leit nolauschteren, mir mussen mat hinne matgoen, mir mussen. Et ass awer nach net genuch Industrie do, fir déi Leit kënne visibel ze Kanns de e maachen. puer Leit nennen, esou, Déi, déi, déi déi ech s de krass krass fannen? fanns? Ja. Äh, keng Ahnung. Egal Also, wéi Beräich einfach. ja, also ech weess net, ech, ech sinn, fir mech, fir mech et sinn, sinn Leit, déi, et si, fir mech sinn et just déi Leit, déi aneschters denken, Leit, déi, déi aner Iddien hunn. Fir mech sinn et déi Leit, déi sech trauen, eppes ze soen, déi keng Angscht hunn, Leit, déi wierklech net kee Rücksicht huelen. De Problem halt dobäi ass, datt Leit identifizéiere sech domadder, mee et kënnt op ee Punkt, wou Leit sech net mat deene Leit engagéieren. Wou ech mer soen, déi Leit kréie Visibilitéit, mee si kréie keen Engagement. Engagement zum Beispill mam, mam Staat, Engagement mam Public. Déi bleiwen an hirer Nisch, si bleiwen an hirem, an hirer Blos. An hirer Blos. Weess de, wat ech mengen? Ja. An dat ass dat, wou ech, wou ech wierklech schued fannen, wou ech mengen esou. A wat mengs de kann een dogéint maachen? A mengs de ass dat esou e lëtzebuergesche Problem? Et ass, et ass net wéi wann, wéi wann déi, wéi wann d'Zuschauer se och net genau sou denke wéi déi Leit. Et ass sou, zum Beispill, ah ech hu, ech hu lo Loscht, keng Ahnung, eng Persoun lo, zum Beispill ech hu lo Needs, mäin Need ass zum Beispill haut, ech wëll, keng Ahnung, mech mat Kollegen treffen, ech wëll, ech wëll Spaass hunn, ech wëll rausgoen, zum Beispill. Déi aner Persoun denkt genau d'selwecht. An da kommt der op deen nämmlechte Punkt an déi, dir trefft iech, mee dir hutt kee Spaass. An da froen ech mech esou, mee wou, wou geet dat dann hinner? Weess de, wat ech mengen? Na, net ganz. Jo, dat ass net genau do. An ech hunn d'Gefill, et ass nach ëmmer eng gewëssen Angscht do vu baussen, déi kënnt, wou s de net kanns genau dat liewen, wat, wat, wat dir am Fong mateneen deelt. Weess de? Ech weess net. Ja, dat heescht vu baussen. Genau, déi, Bau, okay. déi, déi Angscht vu baussen an. Sou gejudged ze ginn, oder? Gejudged, ja. Judgment ja. ass wierklech dat, genau dat. Ass genau dat. An ass dat hei zu Lëtzebuerg warscheinlech besonnesch staark, well halt jiddweree jiddweree kennt, well et kleng, sou eng kleng Blos ass, oder wéi? Warscheinlech. Ja, dat ass eng kleng Blos. Well et huet warscheinlech Vir an Nodeeler, dat hu mer schonn eng Kéier geschwat, et huet Vir an Nodeeler. Du hues immens séier esou eng gewësse Visibilitéit. Ja. An op där anerer Säit hues de awer halt och direkt sou deen, du bass awer och iergendwous begrenzt an, weess de, d'Leit schwätzen direkt och sou iwwert dech, am Gudde wéi am Schlechten an dann, Ja. ech weess net. Mee dat, dat, wéi s de sees, dat ass Jugement. Well schwätzen an jugé, du kanns dech dovu léisen an, mee dat hëlt vill Courage. Et hëlt ganz vill Courage erauszegoen an ze soen, ech sinn dës Persoun. An Dir akzeptéiert et oder Dir akzeptéiert et net. Ja. An dat ass bei, bei weess de, dass et si ganz vill Leit, déi dofir kämpfe fir Identitéit. Wou ech ugefaangen hu mat danzen, ech misst fir Identitéit kämpfen. Et ass net eppes, wat einfach sou, ma okay, hei, du bass du an et ass gutt. Ja. Du entscheeds ee Moment, à un moment donné. Esou wéi wann s de, wann s de schwul bass, du entscheeds, oh, es, du entscheeds e Moment, och wann s, och wann s de et fills. Du muss ee Moment entscheeden, ech sinn dat. Ja. Du, och wann s de et bass, weess wat ech mengen? Du muss awer ee Moment der Welt soen, ech akzeptéieren dat, ech sinn genau sou wéi ech sinn, genau mat denger Identitéit, mat, mat, mat Rassen. Dat ass genau, genau dat. Mee dat kann awer och ëmmer erëm wiesselen. Et wiesselt. Du, ja. Du, du muss, ja, du kanns d'Entscheedung huelen, ech maache lo dat, wat ech wëll, an da kann dat och no enger Zäit erëm änneren. Mee ass et net sou, well Et gi gewëssen Normen an eiser Gesellschaft an all Kéiers wann s de halt net där Norm entspréchs, egal ob dat elo Konscht oder Sexualitéit oder wat och ëmmer ass, dann ass et halt, muss de dech iwwerwanne fir dat ebe sou matzedeelen, dass de halt net där Norm entspréchs. Genau. Ja, dat ass dat, gell? Ja. Mee, mee dat ass och wat ech net verstinn, well wéi eng Norm? Maja, So, ja. wat, wou, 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 wou ass deng Referenz? De Problem ass, Refer, et gëtt net genuch Referenz fir kënnen ze soen, ech entspriechen dëser Referenz. Dat ass den eenzege Problem zu Lëtzebuerg. Dat ass einfach dat, d'Referenz ass, meng ech, dat, wat déi meescht Leit maachen. Dat ass d'Norm, jo. Genau, dat wat déi meescht Leit maachen. Mee stell vir, du hues méi Leit, déi soen, okay, weess de wat, je m'en fous, ech gi lo komplett an eppes Neies, ech proposéieren dat, ech maache lo Gangster-Rap. Boom, du bass direkt an de Map. Du bass direkt déi Persoun, wou Leit sech kënnen identifizéieren. Du bass d'Referenz. Sou Leit brauch een, Leit, déi radikal Entscheedungen treffen, ze soen, ech wëll d'Kultur weiderbréngen. Et ass nëmmen dat. Et ass nëmmen dat. An duerno, an dat ass bei allem, voilà, Leit, déi oppen genuch sinn an ze soen, weess de wat, ech sinn oppe mat menger Sexualitéit. Sou Leit gëtt et. Edson, e mega gudde Kolleeg vu mir, ech, ech, ech respektéieren hien genau aus deem Grond. Merci. Genau aus deem Grond, well, well hien, well hien sech seet, Ech sinn deen ech sinn. An wéi vill Leit dat als Referent, als Referenz elo benotzen, fir sech och kënnen auszedrécken, dat fannen ech mega schéin. Genau. Genau, dat ass dat, wou ech mer soen. Absolut. Mä kuerz Parenthèse, wann s de den Edson eng Kéier gesäis, kanns de hie gär op de Podcast invitéieren, mir probéieren hien ze erreechen. Cool, jo, jo. Also wann en eng Kéier Zäit a Loscht huet. Maan ech. Mee dat ass genau, ech mengen awer, et geet an eng richteg Richtung, well eebe sou Leit wéi s du, wéi den Edson, wéi an all Beräich, e Bruce, en Tun, en Child, sou vill verschidde Leit fir eppes kämpfen an eeben einfach wëllen, finalement ass den de Goal commun, also den gemeinsamt Zil ass einfach Kultur unzedreiwen an halt déi Normen ze briechen, einfach halt ze maachen, op wat ee Loscht huet. An dat ass jo och e bëssen esou een Deel vun eisem Podcast, een Zil vun eisem Podcast ass och einfach. nach méi ze wei déi verschidden Aspekter vu lëtzebuergescher Kultur ze weisen, weess de sou. Ja. Du hues esou vill verschidden interessant Personnagen an déi entspriechen net ëmmer sou deenen Norme wéi de Lëtzebuerger se gewinnt ass an dat ass grad gutt, Komplett, ja. weess de, an voilà. Ja, ass, ass gutt. Dat ass eng, dat ass eng richteg Richtung. Ech gleewen och dodrun. Nee, nee, komplett. Ja. Ja, ja, nee, komplett, komplett. Ja. An da muss en einfach maachen an net ophalen esou Ja. an ëmmer weider. Das, das och dat, das ist Consistency. Ja, Par genau. rapport zu Ja. ähm, wéi een eppes opbaut, eng Industrie. Ja. Ass net, du bass en Hype an dat ass fäerdeg. Genau. Et ass, du hues den Hype als Sprangbriet, dat ass impulsiv an duerno, wann s de schaffs, du schaffs, du léiss deng Emotioune raus, du léiss däin Ego raus, du, weess wat ech mengen, du, Mhm. du schaffs. Hat- Schaff, schaffen ass Net emotional, schaffen ass schaffen. Ja. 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 Has du däin Hype, wéi s de wann s de eppes kanns gewonn hues? Ja, dat war mein, dat war mein, mein éischten Hype. An ech, ech cringen haut nach, wann ech dat do ech driwwer nodenken. Ech hunn et verdrängt. Ech, äh, boah, ech schwéieren nach. Ja, do has de géint eise Cousin gewonnen an der Finall. Ah ja, sorry fir dat. Mee mir sinn nach ëmmer Bros. Ja. Das, ja. Ja, gutt. Nach ganz kuerz, ähm, ech hat mer opgeschriwwen, ob s de vläicht Rotschléi fir Jonker hues, déi wëllen Artist ginn hei zu Lëtzebuerg, déi sech vläicht net trauen oder net wësse wéi oder wou ufänken. Jo, ze soen, dat ass mer schäisegal, dat geet net. Du kanns, dat soll der net schäisegal sinn. So, ah, je m'en fous, déi ganz Mentalitéit. Jo, weess de, ech schäissen och op vill Saachen, mee um Endeffekt, ech, ech fänke mech ëmmer erëm andeem ech mer soen, dat ass mer am Fong net egal. An ze identifizéieren, wou s de am Fong gutt dra bass an dat, an dat ze pushen. So, wow, wann s de wierklech gutt bass am Beats maachen, oh ma deng, maach Beats, schéck Leit Beats. Wann s de gutt am Danze bass, am Beweege bass, wann s de dech iergendwéi ausdrécke kanns, maach dat. Share it, kréi Feedback. Bleif calm, probéier ze observéieren an dann einfach weiderman. Einfach consistently dru schaffen. Ja, genau. Wéi, dat heescht, du soos elo, et gëtt jo oft gesot, den aner Leit hir Meenung ass egal. Dat heescht, du sees, et ass net egal? Nee. Okay. Et ass net egal. Et heescht net, datt s de dech solls komplett dovun beaflosse loossen. Ech soen net dat. Ech soe just, datt datt s de aner Leit hir Gefiller muss consideréieren. Du kanns net einfach Schäiss maachen. Du kanns net einfach drop schäissen. Dat geet net. Dat ass Ignoranz. Du muss mat bewosstem, Ja. mat Bewosstsinn, wat s de mëss, an esou kanns de eng Ännerung maachen. Voilà. An ech mengen, et hänkt och dovun of, wat s de wëlls erreechen. Wann s de, keng Ahnung, wëlls Musek maachen an du wëlls mat denger Musek vill Leit erreechen an du kriss awer de Feedback, deng Musek fanne mer net gutt wéinst XYZ, Ja. dann ass dee Feedback mega vill wäert, da kanns du dech adaptéieren an draus léieren an halt déi Musek maachen, déi däi Publikum, däi potenziellt Publikum wëll héieren. Genau. Ja. Währenddeem, wann s de nëmme wëlls fir dech selwer Konscht maachen, dann ass et egal, wat déi aner Leit denken a soen. Dat ass genau dat. Ja. Dat ass genau dat. Mä ech hat och nach elo zum Thema. Ah jo, mengs de all Mënsch, respektiv all Kand huet den Drang eppes wëllen ze kreéieren a vill Leit verléiere respektiv vergiessen dat mat der Zäit oder mengs de datt dat sou eppes Seltenes ass, deen Drang ze hunn ze kreéieren? Ech sichen no Banalitéit. Ech sichen no eppes wat universell ass an eppes wat all Mënsch kennt. Et ass net datt s de als Genie gebuer gëss, mee wann s de d'Inspiratioun vun der vun der Natur hëls, déi ass genial. Du muss näischt méi erfannen, nei kreéieren. Du muss einfach nëmmen inspiréiere loossen an et da soen. An dat ass, wat vill Leit, wéi gesot, als Kand kriss de gesot, dat duerfs de net soen, dat duerfs de net maachen. An do fänkt et schonn un. Dann ass scho fäerdeg. Soen net, datt all Kand een Genius ass oder kreativ ass. Mee soen, et si vill Kanner, déi Genius a kreativ sinn a géings de hinnen eng Chance ginn, Ja. boom. Ech mengen, et hänkt vun of, wéi vill dat gepusht gëtt an der Kandheet oder ob dat ganz blockéiert gëtt. Ja. Jo. Jo, och. Mee et ass awer och eng Saach vun, och eng Saach vun wéini, ab, ab wéi engem Punkt häls de op mat kreativ sinn? Ab wéi, ab wéi engem Punkt sees de, ech konforméieren, ech maache lo dat, wat vu mir erwaart gëtt. Mm -hmm. Déi Entscheedung treffen. Meeschtens wann s de an der Pubertéit bass, wann s de, keng Ahnung, an d'Schoul kënns an aner Leit gesäis, dann bass du, hm, ech weess net, vläicht sinn ech e bëssi aneschters, ech wëll vläicht normal, weess de, ech wëll mat hinne sinn. Mm -hmm. Häls de op. Ah, dass du wëlls erapassen an déi. Genau. An dat Schema. Genau. Ja, dat ass dat, wéi s du soos, consistent. Wann s de et packs, deng Passioun weider ze féieren, an dann muss de vläicht eng Zäit esou duerch eng schwéier Zäit goen, wou d'Leit dech jugéieren a sou. Op eemol sinn d'Leit esou, ah okay, dat ass hien. Ja, vläicht, vläicht ass et dat. Ja. Hues du Loscht eng Kéier als kleng Parenthèse e Spill mat mer ze spillen, mat eis ze spillen? Ja. Fir dass een dech, dass een dech besser kenneléiert. Okay, okay. Dat heescht ganz simpel, entweder oder. Entweder oder. Du muss entweder oder zwou Saache, also ech soen der zwou Saachen an du wiels wat s de vun deenen zwou Saache preferéiers, einfach vite fait. Okay. Ech hunn eng 15 Stéck, de Philippe huet nach e puer Dénger, einfach just herno weess ee genau ween s de bass. Okay, okay, krass, okay. Eng Kategorie sou. Okay, voilà. Dat ass gutt dat. Bass du ready? Ech si ready. Okay. Let's go. Comedy oder Drama? Comedy. Hond oder Kaz? Kaz. Tattoo oder Piercing? Piercing. Fussball oder Basket? Basket. Rout oder blo? Blo. Summer oder Wanter? Summer. Pizza oder Burger? Pizza. Danz oder Film? Film. Ha nee, Danz. Um Land oder an der Stad? Land. Friends oder How I Met Your Mother? How I Met Your Mother. Sport oder chillen? Déi zwee. Rap oder Pop? Rap. Plage oder Piscine? Plage. Kachen oder bestellen? Kachen. Dreemer oder Realist? Realist. Feieren oder chillen? Feieren. Early Bird oder Nachteule? Early Bird. Modern Dance oder Ballet? Modern Dance. Ballet oder Hip Hop? Hip Hop. Hip Hop oder Modern Dance? Ja, ja. Modern Dance. Okay, vas-y. Cool. Gutt. War den, den Time Limit oder so eppes? War déck schnell Ja, war grad. déck schnell. Okay, okay. gutt, gutt. Einfach sou. Ja, War do näischt dobäi, wou mer driwwer schwätze kënnen? Ähm, dach, iwwer, dat heescht Film virun Danz, intuitiv. Ja, nee, also, das, das, das. Äh, dat heescht, du bass Realist an net Dreemer. Ja. Dat wonnert mech zum Mhm. Beispill. Ja. Soll ech do méi, méi, méi wäit, méi wäit goen? Also ech géif bei mir soen ja. Dreemer, mee et wonnert mech einfach. Ja, kanns gär eppes dozou soen. Äh, ja. Ech menge meng Approche ass ganz praktesch, wann ech kreéieren. Ech, ech sinn am Fong net emotional, wann ech kreéieren, obwuel meng Konscht emotional ass. Okay, cool. Ja, ech, ech ginn eng, ech probéieren et ze verstoen. Bëssi wéi esou een, Sou een Handwierk. Jo, sou een Handwierk, sou een Explorer, ee Scientist probéiert d'Welt ze verstoen. Sou probéieren ech halt och Mënschen ze verstoen an hir, an hiren, ja, voilà. Ja. Facetten, voilà. Ok, dat heescht eben sou observativ an, an pragmatesch gees du un d'Saachen? Komplett, ja. Ech ginn sou d'Saachen un. Natierlech, mäin Impuls ass ëmmer emotional. Mhm. So, ech wëll eppes soen, ech wëll eppes, ech hunn Loscht eppes soen. Mee dee Moment wou ech schaffen, schaffen ech. Ech ech man et, ech Ja, ist geil. schaffen et aus, voilà. An- Dowéinst realistesch a praktesch. Ja. An doduerch kënnt d'Emotioun halt eraus. Ja. Ja. Ja, voll. Okay, ech stellen der och nach puer. Go, go for it. Bass prett? Nee. Shakira oder J-Lo? J-Lo. Michael Jackson oder Elvis Presley? Oh, Michael Jackson. Money or Fame? Mm, Fame. Chimie or Physik? Chemie. Bungee oder Fallschierm? Ah, Bungee ass bëssi méi krass. Ja, ja. Ja. Bungee awer schon. Ja, ja. Bungee. Apple oder Samsung? Apple. Kevin Hart oder The Rock? Kevin Hart. Date, Restaurant oder Picknick? Picknick. Gutt. Ja, Mann. Fäerdeg. Scho. Dat heescht, du wëlls deng aner net froen? Fir. Ah, nee. Ah, sinn nach aner Froen do? Okay, oh. Was die, was die, was die lescht Déi Fro? steet net do. Ah, okay. Traus du dech net? Nee. Du muss, du muss net, gell? Ech, ech, ech si ganz objektiv. Okay, vläicht wëll eist Publikum déi froen. Ja, oder d'Publikum froen. Well et weess kee ween d'Publikum ass. Ja. Ja, d'Fro ass vu vill. Ass. Ass. Oh Mann. Oh Mann. Ja, ja, oh Mann. Oh Mann. Ja, ja. Ech och. Du? Ja, ech och. Okay, gutt. Si mer op enger Wellenlängt. Dat heescht fir d'Leit, déi dech op en Date wëllen invitéieren, Picknick ass gutt. Ja, Picknick am Park. Okay, Mat perfekt. Ass. Genau. Easy. Ja, scho. Äh, Ech hunn merci einer- fir d'Spill. Ja, merci. Ech hunn opgeschriwwen, 2024 gëtt Danzen oder Breakdance, ich weess net wat genau, Ja, olympesch. Breakdance. Genau. Ja. Gell? Ja. An. Do hunn ech driwwer gelies, esou dat dat gutt ass a schlecht. Wat fënns de do esou? Well et ass schlecht fir d'Street-Déngen an. Street oder net Street, weess de, Street ass eng, eng, eng gewësse Rebellioun. Du rebelléiers géint am Fong alles dat, déi Institutiounen. Du rebelléiers géint Leit, déi der soen, et soll esou sinn, Reegelen. Du kreéiers eng olympesch Sportaart mat engem, mat engem, mat enger Street Art Form. Natierlech kommen dann Leit, déi soen, nee, dat, dat soll net geschéien. Ech sinn der Meenung, Saachen ännere sech an déi ännere sech vläicht net gutt, net schlecht. Breakdance an den Olympesche Spiller, eh, vläicht, ech, ech weess et nach net. Instinktiv géing ech soen, mee emotional soen ech mer esou, mat, mat, mat bëssi Iwwerleeung soen ech mer, vläicht kéint et dem, dem Breakdance awer och eng, eng Chance ginn, nach méi, net Respekt ze kréien, mee eng gewëssen, jo, Professionalitéit. Mee wéi, dat ass iwwer subjektiv, oder? Well, oder wéi maachen se dat? Subjektiv am, am Bewäerten? Ja. Ja, nee, nee, also nee? du kanns objektiv bewäerten. Ah. Du kanns Konscht och objektiv bewäerten. Ja, Konscht ass net subjektiv, net nëmmen. Du kanns soen, eng Saach ass gutt oder schlecht. Weess de, das ëmmer. Das, ja, ëmmer. Hm, ausser wann et nei ass. Wann et nei ass, da bass de net sécher, ass et gutt oder schlecht, ass et relevant oder net. Da waarts de. Nee, mee. Okay, mee ech, weess, ech mengen. Ech mengen, du kanns dat soen, wann s du selwer ultra krass an der Konscht dra bass. Sou du, du zum Beispill als Dänzer kanns beurteelen, ob en aneren Danz gutt oder schlecht ass. Genau. Mee ech net, well ech. Dofir gëtt et, et gëtt eng Objektivitéit. Ja, ja, okay. Mee et, ech zum Beispill, et gëtt och, dat ass en Ënnerscheed, ob et gutt oder schlecht ass an ech, ob ech et gär hunn oder net. Ja, ja, genau. Ja, ja, well et gëtt, et gëtt Konscht, déi. Déi schlecht ass an ech hunn et gär, dat ass trashy Konscht. Ey, schlecht vun dir Schäiss prop erof. 6 9. Voilà, an dat ass genau dat, dat ass net gutt, mee dat ass, du hues et gär. Ja. An heiansdo si Saachen, déi gutt sinn an du sees, ech respektéieren dat, mee dat ass net mäint. Dat ass den Ënnerscheed, deen ech maachen. Fair enough. A voilà. Ja, gutt. Ja, bass d'accord? Simply put. Ja. Alex. Ja. Sou eng ganz aner Fro, Wéi fënns du huet Lëtzebuerg d'Pandemie punkto Kulturzeen gehandhabt? Gutt, schlecht? Lëtzebuerg Leit oder Lëtzebuerg Kultur? Wat? Lëtzebuerg Regierung. Jo, si maache wat se kënne maachen. Also wéi an anere Länner jiddweree gemaut wat se konnte maachen. Et war, du goufs einfach an d'kaalt Waasser geheit. Kuck wat s de kanns maachen. Natierlech hues de Leit, Forerunners, Leit déi Lëtzebuerg representéieren an der Kultur, déi waren ze spéit menger Meenung no, wou awer aner Leit déi vläicht net sou sou representant sinn, mee awer mega wichteg sinn, dat scho laang scho laang d'Kultur weidergebruecht hunn. Mee ech fannen zum Beispill, datt d'Politik hätt misse vill méi Chancen méi fréi ginn de Kënschtler fir nees kënnen op der Bühn opzetrieden, weess de, sou hir déi Leit déi déi dovunner liewen, déi sinn elo sou also iwwert e Joer laang schonn einfach geféckt, weess de. Dat ass wouer, dat ass wouer an dat ass jo. Dat fannen ech zum Beispill, also ech fannen einfach déi ganz Spart Kultur gouf bëssen ze krass negligéiert an der Pandemie mat all deene Regulatiounen. Dat ass meng Meenung. Normal, mee dat ass well mer net méi am Liewe sinn, mee mir sinn am Iwwerliewen. A wann s de am Iwwerliewe bass, dann ass menger Meenung no, mëss de wat s de ka wat s de muss maache fir, voilà, fir e bëssi nach glécklech ze sinn. Menger Meenung no, Konscht gehéiert derzou. Ze soen, datt Konscht net nécessaire ass, dat ass Bullshit. Konscht ass menger Meenung no do fir d'Gesellschaft gesond ze halen, mental gesond ze halen. An an dat huet mech, jo, wéi gesot, huet mech e bëssi getraff an der Pandemie ze gesinn halt, wéi d'Konscht, wéi s de sees, e bëssi negligéiert gouf. Mee Leit hunn awer Konscht konsuméiert. Dat kloer. Déi ganzen Zäit, konstant. An da mierks de och, wéi wichteg Konscht ass. Dat ass mega wichteg. Dat ass. Mee ech fannen, et sinn halt zwee Punkten, eben wéi ech sot, dat eent ass finanziellt halt wierklech, dass, dass et de Leit net gutt gaangen ass, déi ebe wierklech vun hirer Konscht liewen normalerweis. A wéi s du grad sos, esou ze gesinn, wéi d'Konscht, déi ganz Kulturzeen negligéiert gouf, ass halt einfach och traureg fir ee Kënschtler ze gesinn, esou dass, dass dat vun uewen net esou U wat denks de genau? wichteg. ugesi Sou gëtt. Concerten a sou. Concerte, jo, alles. Mee dat ass och iwwer schwéier gewiescht awer ze maachen. Ech Mir soen, liewen och an ja. enger Pandemie, dat ass Ja, dat ja. de Problem, Ech weess de. soe jo net, datt et einfach ass, Ja. mee ech, weess de, sou, wat solle Leit maachen, déi dovunner liewen a säit iwwer engem Joer verbuede kréien, hiren Job ze maachen? Mee dat ass genau dat. Ech Ja. soe mer, ech soe mer ëmmer, Gesondheet geet vir. A Gesondheet heescht net nëmme kierperlech Gesondheet, mee mental Gesondheet geet och vir. Ja. Du kanns net als, als Mënsch nëmme kierperlech gesond sinn an duerno am, am Kapp sech denken, wow, ech hu kee Bock méi. Ja. Dat geet net. Dat ass souwisou e bëssen, fannen ech, e Problem an eiser Gesellschaft. Komplett. Ja. Dofir, ech soe mer, Konscht huet, kann dee Secteur iwwerhuelen. Et ass einfach esou. Du, du lauschters Musek fir, fir d'Gefill ze hunn, du, dat eng Persoun dech versteet. Mhm. Gëtt keen anere Grond. Ja. An fir ze enjoyen, fir, fir ze lauschteren. Mee dat, dat ass do. Ja. An dat hëlleft ville Leit. Ganz ville Leit hëlleft, hëlleft Konscht. Vläicht net fir jiddwereen. Gi vläicht Leit, déi soen, ah, weess de wat, Konscht, je m'en fous. Menger Meenung no, Konscht, ouni Konscht wär, géing mer, keng Ahnung, ech wëll mer guer net virstellen, wéi d'Welt géing ausgesinn. Langweileg. Ja. Et ass jo och genau dat, wat de Mënsch ausmécht finalement, esou, weess de, esou iwwerliewen kann, kënne mer wéi Déieren. Genau. Mee halt Konscht erschafen, Exakt. dat, déi ganz, déi ganz Spart elo grob gesot, ass halt dat, wat de Mënsch ausmécht. Ja, ech mengen och. Ja. Ja. Also, voilà. Exakt. Sou, fir elo d'Stëmmung ze lockeren, hunn ech en zweet Spill. Hues de Loscht mat mer nach e Spill ze spillen? An du och? Oh, ech si ready. Iwwer gär. Let's go. Vas-y. An zwar Ech freeë mech drop. hunn ech mer hei virbereet, meng Schatztruh. Sou, als éischt kritt mol jiddwereen hei e puer Ziedelen. Keng Ahnung, du kriss der e puer. Okay. Muss ech eppes drop schreiwen? oder Hanno, sou? ja. Okay, okay. Du kriss der e puer, ech kréien der e puer. Kriss e Bic, also sou en Déng. Krut der 5 an dir? Ech, ech gi sinn eng Kéier op d'Toilette, ech kommen direkt. Ja, ja, kee Problem. Ech krut der 3. Krut der. Dir krut der. Okay. 1, 2, 3, 4, 5. Da, ech muss Mach mal schnell. Nee, mir kënne schneiden. Du krus der 5. Also wann lo hei gecut gëtt, dann huet e méi laang op der Toilette gebraucht. Ja. Mir kënne wierklech cutten awer. Hues d'Hänn gewäsch? Jo. So, Right. Okay, an hei si mer zeréck. Hien ass zeréck vun der Toilette. So, also, d'Spill. Äh, hei sinn lauter verschidden Ziedelen, okay? An do steet ëmmer eng Fro oder eng Ausso drop. Okay. An huel du zum Beispill emol einfach den éischten, oder huel der iergendeng Ziedel aus der, Okay. aus der Box, déi s du wëlls, an da lies de haart vir. Hart. Ja. Voilà. Lieblings-TV-Show? Voilà, dat heescht, Okay. lo ass deng Fro Lieblings-TV-Show an du schreifs déi richteg Äntwert op, ouni datt mir gesinn, a mir schreiwen déi Äntwert op, wou mir mengen, datt datt du sees. Okay, okay, okay. Verstees du, wat ech mengen? Ja, ja, okay. Okay. Dat ass scho. Ja, ja, okay, okay, ech, puh, okay. Okay, ech si ready. Okay, wat? Okay, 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 ech sinn och ready, ech sinn och ready. Also ech soe mir an da weis du. Ech hunn opgeschriwwen Narcos. Ech hunn opgeschriwwen Prince of Bel-Air. Okay, Wat okay. ass déi richteg Äntwert? Äh, Mythbusters, ja. Kenn ech mol net. Kenns du dat net? Nee. Wéi, du kenns et awer? Oh Mann, du kenns dat wierklech net? Oh, schued. Dat ass cool. Okay. Oh Mann. Mee ech kucken eng Kéier, ech kucken. Okay. Vas-y. An lo ass u mir, okay? Dat heescht, du hues d'Spill verstan, du hues och d'Spill verstan. Voilà, a meng Fro ass, wéi ee Beruff wollt ech als Kand ginn? Okay. An dir musst eben, wat ech wäert opschreiwen, musst der roden. Okay. Hues du gekuckt? Nee, nee. Okay, maja, dir zwee weist als éischt. Ech sot Pilot. Ech och Pilot. Déi war gutt, mee iwwer falsch, dat ass Erfinder. Ech wollt ëmmer Erfinder? Ja. Oh, Ech wollt krass, ëmmer, wéi krass, datt mer dat nämmlecht geduecht hunn awer, gell? ech wollt ëmmer Erfinder ginn, bis ech Du gëss awer aus wéi Pilot, du kéints richteg Ja? Pilot ginn, ja, ja, Okay. dach. Na, vläicht Kriss ginn just ech de elo. Brëll an dann bass du do. Ja. D'Fro ass, Wat ass meng gréissten Angscht? Uh, okay, fu. Okay. Okay, stopp, kënne mir e bëssen iwwerleeën? Ja, ja. Okay. Äh, ja. Gréissten Angscht? Dem Philippe seng gréissten Angscht. Ja. Ähm. Ech weess et. Ech weess et vläicht. Nee, du weess et net. Ah, okay. Äh, okay. Ech weess net, wien et schreift, mee ja, okay. Ech sot Schlaangen. Sou schlëmm war et och net. Oh putain, ok, mä dat ass krass, ze erstécken. Uh, dat ass scho méi no drun. Ok. Wat ech opgeschriwwen hunn ass, lieweg begruewen ze ginn. Da, dat huet awer e bëssi eng eng Déngens do, ok. Ja, also wéi s du zwar op dem Podcast mam Jeff waars. Goufs du do lieweg begruewen? Nee, mir haten eng Schlaang hei an de Philippe huet se mol net geholl. Ja, stell dir vir, ech wär ëmbruecht ginn. Kuck dee Podcast, do gesitt de Philippe, wéi dat nach ni gesinn huet. Ok, nächst un dech. Ok. Dee cool, dee cool dat Spill. Geil, dat ass geil. Ok, wéi eng Persoun wéilt Dir am léifsten treffen eemol? Ok. Wéi eng Persoun wéilt ech am léifsten treffen? Voilà. Lie waart, lieweg oder dout? Lieweg. Ok, lieweg. Ah. Ech weess guer net. Ok. Waart, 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 waart. Ah, ech hunn net gekuckt. Ass egal. Ech soen einfach. Hues hues de iergendeppes? Mäin ass falsch, ja. Falsch? Ech soen Will Smith. Nee, du mal, du bist Fresh of Bel-Air, Will Smith. Nee, ech fannen hien iwwerkrass. Hien ass, hien ass, hien ass, hien ass, hien ass scho krass. Ja, ja, hien ass, hien ass, hie weess, hie weess Bescheed. Ech hu Banksy. Ja, Banksy ass, Banksy ass cool, mee ech hunn den Alejandro Jodorowsky. Kuck seng Filmer. Okay. Coole Mac. Okay, ass hie, spillt hie bei Mythbusters mat? Äh, jo. Wierklech? Nee. Ah, danke, Nee, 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 nee. Okay, okay. Hien ass, hien ass en Director. Hien ass ee, ee vu mengen, äh, ja. Kuck den, kuck, kuck et einfach, kuck et, kuck et einfach, egal wou s de, ja, wou s de grad bass. Dréck Paus, géi Alejandro Jodorowsky, gi kucken. Et weess kee wéi een deen Numm schreift. Alejandro Jodorowsky, esou wéi s de et sees. Einfach, einfach. Jodorowsky. Ass esou. Uh, okay. Déi nächst Fro. Okay. Lieblings-Lëtzebuerger Politikerin, also Politiker oder Politikerin? Dat ass einfach. Fënns de? Net kucken. Okay, ech si prett. Okay. Hutt der? Ja. Okay, da sot. Juncker. Ech hunn och Juncker geschriwwen. Okay, ech hätt misse soen, deen aktiv ass. Ech hat Juncker gesot, mee Ah. hien ass net aktiv. Ech sot Paulette Lenert. Okay, fair enough. Fand ech cool. Shoutout. Wann ech een Déier wär, da wär ech. Okay, Einfach. en Déier. De Phil, wéi en Déier de Philippe wär. Ah, ech weess, dat ass einfach. Ja, du weess. Dee kanns du richteg. Ah nee, lo weess ech och nach de richteg Äntwert. Ech wollt eng witzeg Äntwert maachen, mee lo weess ech. Du weess, wat ech geschriwwen Ja, hunn, ja, gell? nee, dat ass och richteg, mee ech wollt. Okay, ech weess. Ech géing soen, du wäers eng Kaz. Ech soen e Fuuss. Ja, Fuuss ass dat. wat ech No, opgeschriwwen krass. De Fuuss. De Fuuss. Ech wollt int soen. Ah ja, Fuuss. Fir zum Okay. Komiker. Was si nach eng Ronn? Nach eng Ronn, okay. Nee, komm, mal, wéi vill sinn der nach do? Wann ech, Feet ween zwee. wann ech d'Liewen an engem Wuert beschreiwen, ass dat Wuert. Uh, okay. Wann s du, wann s du d'Liewen an engem Wuert beschreifs, ass dat Wuert. Wéi ee Wuert ass dat, wann ech d'Liewen an engem Wuert beschreiwen? Okay, ech weess. Oh mäi Gott. Oh, ech mäin ass esou gutt. Mäin ass och gutt. Okay, Okay, ech si gespannt, wat ja. der. Ech soen äh, Rollercoaster. Okay. Ech hunn och Achterbahn. Ja, ech hu geschriwwen gerëffelt. Gerëffelt? Du Lëtzebuerger. D'Liewen ass gerëffelt, kanns du mer näischt soen. Ech weess mol net, wat dat heescht. Rëffelen, wann s de rëffels, sou, wann s de, keng Ahnung, rëffels halt, du ass rëffelen. Ah, okay, sou, okay. Ja, okay. sou genre à l'arrache. Okay, okay. Okay, dat ass jo gutt. Mee Achterbahn war gutt. Okay. Ja, muss denn. Uh, Celebrity Crush. Ech weess. Vläicht. Du weess. Zac Efron. Net schlecht. Okay, sot. Margot Robbie. Aha. Selena Gomez. Nee. Barbara Palvin. Ah ja, stimmt. Okay, kenn ech Hätt ich net kéinte lo. wëssen. Model. Ah ja, okay. Muss ech awer checken eng Kéier. Ech ginn Handy op mol. Ech ginn Handy op mol. Duerno. C'est la suite. Oh, déck langweileg. Wéini stinn ech normalerweis op? Auerzäit. Eng Auerzäit. Ja, okay, dat war déi langweilegste, sorry. äh, wéini s du opstees? Ech soen 9 Auer. Ni. Ech hunn 8 gesot. Ah, stees du um 8 op? Ja, Ech hätt ongeféier. 7 gesot awer. Hänkt vun of. Ech hätt 9. 8, ja, 8, 9 sou. Okay. Normal se halt. Ja. Lo hu mer keng Ziedele méi, mee. Okay. Egal. Okay, Lieblingssängerin oder Rapperin? Lieblingssänger oder Rapper? Lieblings, puh, dat si grouss Wierder. Ja. Kanns du just soen, ob et weiblech oder männlech ass? Männlech. Okay. Lieweg oder dout? Lieweg. Okay. Dat ass sécher erëm een, wou ech net kennen. Männlech Lieblings. Männlech Lieblingssänger. Dann ass erëm Will Smith. Nee, ech soen hei ganz. Okay. Ech hunn. Wien ass et? Tupac. Deen ass doch net lieweg. Ah, muss e lieweg sinn. Ga. Ech sot The Weeknd. Nee, ja, Weeknd ass och krass. En ass, en ass, en ass zimmlech gutt. Mee? Mee ech, ech sinn Frank Ocean Fan. Ah, ja, Ja, okay. Frank Ocean. Fair, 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 fair. Ja. Ja, okay. Ja, okay. An ech hunn nach, Wat bereien ech, dass ech nach ni gemaach hunn? Ah, okay. Wat bereis du, dass du nach ni gemaach hues? Wat bereit een, wat een nach ni gemaach huet? Wéi kanns du eppes bereien, wat s du nach ni gemaach hues? Dat mécht kee Sënn. Du bereis eppes, wat s du nach ni gemaach hues. Mee. Oder du bereis, datt s de datt s de et nach net gemaach hues. Okay, d'Erklärung Okay. fir mäint ass, well ech wäert et maachen, mee ech wär scho gär méi wäit. Also weess de, ech hunn, ech sinn nach net, Ja, awer dann ech ass sinn nach net esou wäit, wéi ech elo gär wär, weess de? Also. Dat heescht, du wéilst zum Beispill genre, äh, okay, okay, du wéilst eppes maachen, Ja. mee du bass nach net op deem Punkt, fir ze Genre, maachen. kuck, du zum Beispill, okay, nee, ech ka jo elo net alles verroden. Schreif einfach een eppes op, wat, Ech, okay. wat ech nach net gemaach hunn, mee ech wëll et gär eng Kéier maachen an dowéinst bereien ech, dass ech nach net gemaach hunn. Sou. Dat. Jo. Du, du géings gären, oh, ech weess et net, ech weess et net. Lo sinn ech iwwerfuerdert. Ok, wat s de nach net, wat s de géings gäre maachen, wat s de net gemaach hues. Kanns alles soen, kanns Bungee Jumping soen, kanns. Jo, mee ech weess net, ob s dat wëlls maachen. Ja, genau, genau. Eppes, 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 uh, du hues déi Podcast hei, gell? Ja. Voilà. Wär, wär scho fou, wann de Podcast géing bëssi méi expanden. Ja. Genre, datt s de et méi grouss mëss. Ja. Well dat ass dat, ne? Nee. Et war awer e gudde Guess. Dick vill Hoffnung gemaach. Ech ginn op. Okay, so du? Eng Firma Ja, oder grënnen. eng Startup grënnen. Ey! Ja, dat ass Ey! richtig. Ech sot jo, et wär net schlecht. Zimmlech, zimmlech, zimmlech akkurat. Ja, okay, vas-y, vas-y. Ja, okay. Komm, ech ginn iech allen zwee dee Punkt. Okay. Lieblingsspot, Café, Bar, Restaurant zu Lëtzebuerg? Okay. Boah, et gëtt just eng richteg Äntwert. Steet dat um Ziel? Nee. Ech maache mol e wild guess. Den heite Kaffi. Ja, ech sot och Gruppetto. Richteg! Gruppetto! Beschte Kaffi aus Lëtzebuerg, elo gëtt en dohinner. Shoutout. Ok, mir hunn nach jiddwereen eng. Solle mer déi nach maachen? Ja, Yes. ja, vas-y. Vas-y, da switch. Den nächsten. Dat ass eng mega laang Fro. Ok, wann ech mech mat engem Wuert beschreiwe misst, dann wär dat Wuert. Ok, ok. Dech mat engem Wuert beschreiwen. Wann ech mech an engem Wuert beschreiwe kéint. Muss iwwerleeën. Ech weess et schonn. Jo, ech hunn och emol Keng Ahnung. Ah, jo, genau, dat ass Jo. Allez, schreif dat, wat mir allen zwee geschriwwen hunn. Huel elo net nees esou e lëtzebuergescht Wuert, wat ech net kennen. Gerëffelt. Gerëffelt. Jo, ähm. Huel eppes Banales. Ok. Voilà. Mir soten Kreativ. kreativ. Ja, ganz, ganz. Das, ja. Das ist besser wie deins. Ech hunn, ech hu banal opgeschriwwen. Ech sot, huel eppes Banales. An ech hunn u banal geduecht. Voilà. Ja. Mee kreativ ass méi richteg. Kreativ, kreativ ass och, ja, dat passt. Ja, Ja, ech ja. mengen och. Sou, mäi leschte Go-to-Song bei Karaoke. Oh, dat ass easy. Äh, okay. Mäin, net däin. Ja. Okay. Dat ass universell. Also et ginn. Gëtt nëmmen ee gutt Karaoke-Lidd. Dat wësse mer alleguerten. Nee, dat ass net mäint. Okay. Ech hunn zwou Äntwerten. Ech weess och ween. Ja, Wonderwall. Nee. Okay, hei si meng. Okay, iergendeppes, entweder Wonderwall Nee. oder iergendeppes vu Katy Perry. Nee. Da weess ech net, wou s du liefs. Wonderwall. Ech hunn Love the Way You Lie vum Eminem an Rihanna an Donald Trump vun Mac Ah, Miller. Mac Miller, dat ass en heavy Lidd och, ja. Ja. Wëlls eng Kéier sangen? Ja, wat si? Mäin Instrumental op Mir maachen YouTube. iergendwann eng Kéier e Spill, sou, wou mer sangen, Karaoke sangen. Ja. Lieblings-Disney-Film? Ok, easy. Mäin. Ah, ja. Ok. Hm. Gi jo net vill Disney-Filmer. Nee. Oh, nee. Ech huele mäin, dat ass och bestëmmt däin. Ja, schon dat och. Nee, ginn net kuckt. War net deen. Oh, hues du schon? Nee, ech hunn nach net. Wat hues du? Ech hunn dat. Wat do? Ah. Nee, dat ass och net deen. Ech, ech ännere meng Meenung. Ja, ech meng och. Ech, ech wollt lo, ech wollt net een obviousen huelen. Ech weess Ah, net. okay, eppes, dat Ah, net keen obvious ass. Okay, obvious, okay. äh, Ja. Een, een, deen ech och rezent gekuckt hunn. Ah, Ja. Rezent. Ah, ja. Ah. Ech mengen, ech hunn eppes. Ech och. Nee. Tarzan. Ech hunn Aladdin opgeschriwwen. Ech hu Soul. Ah, dee Film! Ass dee gutt? Kenn ech net. Ja. Ass chill. Ech hunn nach net gekuckt. Ëm wat geet et? Ma et ass esou Ah, en wou Typ, si- dee seng Seele, Ah, nee. also si ginn ëmmer esou Seelendéngen am Himmel, an da musse se sech selwer fannen. Dat ass am Fong fir kleng Kanner, mee am Fong ass et déck deep. Déck du, déck gutt gemaach. Okay, kléngt gutt. Scho, villmools Merci, dass der mat mer gespillt hutt. Merci fir d'Spillvirbereedung. Ja, gären. Sou, wëlls de zum Ofschloss nach iergendeppes lassginn, eiser Audience soen, Hey. eppes promote vun dir, e Message mat op de Wee ginn? Ja, Maat weider sou. Bleif wéi s du bass. Bleif wéi s du bass. Ännert dech fir keen an sou. Genau. Basic. Okay, vas-y. Dat, dat ass et. Ja, ja. Ah jo, dat hues och du eng nach. gëlle Fro? Ah ja, gutt. Äh, hunn ech eng gëlle Fro? Han... Ja, ech hunn, ech hunn. Ech kann dat och elo maachen. Nee, mee ech maachen, ech maachen just elo, well. Ok, entretemps, merci Gruppetto, dass mer hei däerfen ophuelen. Followt eis op Insta an op YouTube, wann ech gleeft. Followt, wou kënne se dir followen? Instagram. Isaiah Wilson. Say, say, say Wilson. Say, say Wilson. S-A-I, S-A-I, Punkt, Wilson, Punkt, Punkt, Voilà. at, Instagram. Gmail.com. Ja. Eng gëlle Okay. Fro. Gëlle Fro. Ja, ja. Ah, ja, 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 okay. Maar dofir si mer hei, gell? Fir déi, fir déi, fir déi, fir déi äh, famös Fro. Nee, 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 das, das guer net exciting. Äh, ja, ähm, wou, wou, a wéi enger Schoul hunn ech Ja. studéiert? Uh, okay. Zu Rotterdam. Okay. Ja, wéi enger Schoul war dat? Ech hunn net Ech kann gesot. een eppes Wann een gewannen. dat, wann iergendeen dat rausfënnt, dann da sidd der, sidd der scho krass. Kënnen d'Leit eppes gewannen? Ja. Also, ech, ech hu mer geduecht, eng, eng an eng hallef Stonn, ähm, Session, eng Danz, eng Danz-Session, wou ech, wou ech d'Leit kann, ja, dat ass Kënne mir immateriell, matkommen? ja, Dir kënnt matkommen. Wann der wëllt, Wierklech? wann der wëllt matkommen, Dir kënnt roueg matkommen. Jo, iwwer Dir gär. kënnt, Dir kënnt dat kucken, et gëtt mega fun. Iwwer gär. Voilà, da wäerts vill iwwer dech léieren. Ja, voilà. Iwwer geil. Cool. Scho. Voilà. Quasi. Wou hunn ech studéiert? Wéi enger Schoul war et? Wann der dat erausfannt. Villmools Merci. Cool. Scho. Bis dann. Ciao. Ciao. Ade.